Raadio Uno hommikuprogramm. Totaalne ärkamine. Nüüd algab laululahing. Appi ma suren. 9:14 minutit on kellaaeg. Ja sel nädalal me tegime traagilise vea. Jah, me võtsime kuulda meie kuulajate arvamust. Jah, me lasime oma kuulajatel Facebookis anda nõu. Et mis siis võiks olla laululahingu ülesanne ja me oleme kokku leppinud, kes iganes täna kaotab, peab pesuväel pesema puhtaks teise saatejuhi auto. Paneme lukku või? Jah, paneme lukku, jah. Või eristame sõbrale ennem veel, küsime üle, kas see on ikka hea mõte. Raisk, ma nii kaotan selle nädala. Mina vist ka. Ei. Mõte kõudne, kui mõlemad lood saavad, ei saagi, ei. Kas on võimalik kuidagi reaalselt, et me ka mõlemad kaotame, et mõlemad peame? Ei ole ikka. Vist ei ole, jah. Okei, aga me võime ka nii teha, et okei, üks küll peab pesuväel teise auto puhtaks pesema, aga teise poolt on jookt. Et siis on nagu, siis on nagu, siis on vähe seltsim, vaata, ja soojama. Nii teeme. Laulud on välja valitud. Oi jumal. Võtke telefonid lähedusse, 601-5858 hakkab kohe varsti kõnesid vastu võtma ja... Ega mis siin ikka pikalt mõlis? Laulud tulevad siit. Kuula nüüd hoolega. See on laul number üks. See on laul number kaks. Niisiis, kumb laul on parem? Kas laul number üks? Või laul number kaks. Helista kohe stuudiosse 601-5858 ja ütle, kumb lugu sulle rohkem meeldib. Stuudiotelefon 601-5858 ootab kõnesid nüüd. Taevas olgu meile armuline. Muuses, head kuulajad, selle, lisaks sellele, et te saite teada, mis on selle nädalased laulud, saite ka teada, mis on Epliku ja Otsa arvates koori muusika. Teil on koori teema, laulu lahing. Aga... Kõõtaks ette, kui meie korraldaks laulupidu. Mis seal toimuks, on siis jäle. Igal telefoni number 601-5858 ootab ja ma ei tea, ma mis kaotan teaduse või. Tere hommikust. Tervist. Kumb lugu oli parem? Lugu number kaks. Suure tänud. Metsatõll on saanud siis Punaarmee koori vastu esimese punkti kirja. Väga lahe vastasseis muidugi. Tõeline laululahing. Metsatõll versus Vene karu. Alla, tere hommikust. Tere hommikust, number kaks. Number kaks. Metsatõll on läinud juba 2-0 juhtima. Appi, ma suren ära. Tere hommikust. Tere hommikust. Tervist. Kumb lugu parem oli? Tegelikult olid mõlemad hästi nõmedad, aga ma arvan, kui siis number üks. Selge, suur tänu teile. No, ei meeli see komplimendi. Ja, ma olin vist viimati nii närvis 9 aastat tagasi täpselt, siis kui, noh, jah. Aha, jah. No, eks nad ole vähe võrreldavad sündmused tõepoolest. Hallo, tere hommikust. Tere. Kumb lugu? Esimene. Number üks. Seis on 2-2. Viis Punaarmee koor versus Metsatõll. Tere hommikust. Tere hommikust, number kaks. Number kaks. Nii. Suuret tänud teile arvamusest. 3-2 on seis. Pinge kasvab. Ma ei taha rohkem edasi. 601-5858 on meie telefoni number siin stuudios. Hallo, tere hommikust. Kaks. Number kaks. No nii. Nüüd on siis seis sinna maale jõudnud, et
seis on 4-2 ja järgmine kõne võib otsustada juba laululahingu. Nii. Tere hommikust. Hallo. No jah. Saatus on pannud oma sõrme vahele. Saatus on pannud oma sõrme vahele, pinge kasvab. Tere hommikust. Tere, number 2. Kellega meil aud? Toru ära enne, kui ma teil näo täis sõlman. Ai. Oh, jumal küll. Hästi läks. Hästi läks vedas sel korral. Täpselt samamoodi nagu hästi läks 9 aastat tagasi. Ma ei viitsin midagi. Ai. Sel nädalal, daamid ja härrad, saab minu Mondeo lõpuks puhtaks. Ja peseb seda Aleksander ja peseb pesuväel. Tööpäeviti kella 6-10. Uunos hommikuprogramm. Totaalne ärkamine. Saatejuhid on Aleksander Ots ja Vaiko Eplik.